Hola amigos, bienvenidos al cuarto video de Vane Soy Yo. Hoy vamos a hacer slime con esta caja. Esta es la caja. Tienen varios slimes y vamos a hacer uno solo. Vamos a ver qué hay adentro. Estas son las cosas que hay en la caja. Estos son unos pláticos como que para revolver la slime, unos vasitos que se parecen como que para meter la slime, una cucharita seguramente es para agarrar los ingredientes, las paleticas que seguramente serán para revolver. ¡Ay, qué bonita! Aquí está la escarcha, las peloticas para la slime que vamos a hacer. Estas deben ser las pinturas. Hay verde, azul, anaranjada, morada, rosada y amarilla. Esto no sé qué es, pero lo vamos a averiguar cuando veamos las instrucciones. Y estos son los ingredientes que vamos a usar, que todavía tampoco sé para qué son. Bueno, ya investigamos todas las instrucciones. Ahora ya podemos comenzar a hacer la slime. Primero tenemos que echar la pega en este potecito. 15 mililitros de pega tenemos que echar. Bueno, ya podemos empezar a echar la pega en el pote. Ahora voy a echar 30 mililitros de agua. Ahora vamos con el colorante. Yo voy a usar el rosado, pero ustedes si quieren hacer un slime pueden usar cualquiera. Nada más puedo echar una cucharita. Estoy batiendo el colorante que acaba de echar. Creo que necesitaremos colorante. Ahora le voy a echar las bolitas para que se haga crunchy el slime. Ahora le tengo que echar el activador. ¡Uy, ya se me hizo el slime! Genial. ¡Ay! Se le quedó pegado acá. Ya. Ay, listo. Así me quedó el slime, miren. Está muy crunchy, como queríamos que quedara. Esto nos costó un poquitico hacerlo porque no sabíamos bien, pero el próximo nos va a quedar excelente. Espero que les haya gustado el video. Espero que le den muchos likes. Pronto les sacaremos más videos para que sigan disfrutando de Vane Soy Yo. ¡Chao!